NRC sa phu, swbano sa ba borok. IPFT song Tipraland swbano sa hwnmale Pradhan Mantri no. Hwnkhe Pradhan Mantri swba Narendra Modi. Narendra Modi bo party ni BJP ni. Oro nirok joto BJP ni si ble. Pradhan Mantri no ble thang sainai pho oro BJP no bunai pho. Manai de kuno somoy. Borok busila. Borok busila hamble. Bai Patal Kanya NRC si khainai hinble sai tongo hai ble. Swbano sai bai hwnle Pradhan Mantri no. Hai ble, bo se oro jaga BJP no ble hanya hobo. Hwnkhe BJP no hanya ho, mujhe kharap bola aur abhi mera pass mangna aaya hai hwnjak khe siri. Kichu sanani kwrwi ble. Hwnkhe bui busila ha tabok asole hai thaipong komo kaham ma sing tong ha. Bono khakna khe si chamala ha ble. Bono gonta bai yok phai khe ba phuru. Phuru wngnai ble. Hwnkhe haini bangwi no tabo borok busila ha. Omo rokni loge tongwi tei somoino nosto khai lab kwrwi. Bai Patal Kanya tma saba vote bachaya, bachaya, bachaya hin sao. Okhole kila o sara Tripura ni borok thung kuthung samala raja bai hwnjak la ha vote bacha di hin nirok ano vote rok bai nai na ble. Yapha khororoi. Aswk bai se vote bacha sinai twi sala ha. Borok dolok tak sawan se lekha. Chwng ba vote bachaya hwnjak se CPM ni, IPFT ni, INPT ni. Patal Kanya ni loge ba tongo karon BJP no ri phrewa hin. Bo se nwng vote bachanai hwnkhe ba CPM o chwng bo thang phinai khe chwng ba CPM ba. Borok ni bwkha to hai wngkha ble, ang nai ba, swng lai la pho. BJP bai ma dailaini ko hin direct sajak ha. BJP bai ma dailaini, hwnkhe chwng bwswk khan seat manai, je BJP romani se ma sinai bole chwng swng hi samanliya. Karon norok ni bising se thik kwrwi. Jaga jaga thangkha mukhyamantri bai ringhoi hwnjagwi se chwng leng sio. Hai ompi o kaham rok tongo si oro jaga BJP party office tokhroi roi lang kha bo mukhyamantri na hoi hwnjak lang kha. Hai chwngno down khai ni mang si norok ni samung. Karon borok upor mohol ni neta, grassroot ni neta kuno bisa chalaiya. O jaga bachawi borok o somoi bo tabok BJP ni bikolpo kuno dol no rutugwi maya. Hani bangwi bwskang ADC nirbachon o 28 ta ason, 28 ta ni BJP ni netritwe ADC gothon chwng khlainai ebong unnoyon tarpore se chwng nuknai. Tabok bo chwng unnoyon nukya kho. Delhi o chwng, rajyo o chwng, kintu block o chwng kwrwi, village committee o chwng kwrwi. Jar karone chini onek borok rok hoirani wng tongbaio, tei kisa somoi November last ebong December puila nirok kwtal ADC o sorkar manai ebong village committee February maso nirok ni thung chairman wngnai, nirok ni member wngnai, tarpore unnoyon ni goti suru wngnai. Aswk koimung narwgwi ani kokno paithak jotono.